Вай элчано дийцина-кх вайна, Делера салам-маршалла хилла цунна, Бухари Сахьихь чохь деанчу хьадисехь: «يجيء نوح وأمته». Нухь-пайхамар, цуьнан уммат догӀур ду-кх кхана догӀу долчу къематдийнахь. АллахӀ Дала хьавалор ву-кх Нухь-пайхамар, цуьнан уммат хьадалор ду-кх АллахӀ Дала. فيقول الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду-кх: «هل بلغت, хӀай Нухь, ахь хьайн къоман дин дӀакхачийрий?» – аьлла. فيقول: «نعم أي رب». Нухь-пайхамаро эр ду тӀаккха: «Кхачийра хьуна, хӀай сан кхобуш хиош волу сан Дела, дӀакхачийра хьуна ас», – аьлла. فيقول لأمته, цуьнан уммате эр ду-кх АллахӀ Дала: «هل بلغكم نوح؟ Шуна Нухь-пайхамаро дин дӀакхачийрий?» – аьлла. Нийса хӀуманна тӀе кхайкхирий шу, вочу хӀуманах юха а туьйхирий шу, дин дӀакхачийрий шуна аьлла. فيقولون: «لا، ما جاءنا من نبي وما أتانا من نذير». Цара эр ду-кх: «Ца кхачийра хьуна, я АллахӀ, ца кхачийра хьуна цо, цхьа а пайхамар, цхьа а кхерамча веана ма вац. Хьарам дерг, хьанал дерг билгалдеш, тхо дикане кхойкхуш, тхо вочу хӀуманах юхатухуш, тхуна цхьаммо хӀума хьакхачийна дац хьуна», – эр ду цара. فيقول لنوح, Нухь-пайхамаре эр ду-кх тӀаккха: «من يشهد لك, хьан теш мила ву, цхьа а теш вуй хьан цу тӀехь?» – аьлла. فيقول: «محمد صلى الله عليه وسلم وأمته», эр ду-кх тӀаккха Нухьо, ву шен теш. Мухьаммад ву шен теш, Делера салам-маршалла хилла цунна, цуьнан уммат ду-кх шен теш, я АллахӀ, аьлла. Пайхамар боху: «فنشهد أنه قد بلغ». Вай тоьшалла дийр ду-кх, вай теш хир ду-кх тӀаккха. Вай тоьшалла дийр ду-кх оцу дуккхачу дийнахь, оцу къематдийнахь Нухь-пайхамаро шен къоман дин дӀакхачийна аьлла. ТӀаккха дийшира-кх пайхамаро АллахӀан аят, عز وجل: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا». АллахӀа ма боху: оха ди-кх шу иштта нийса уммат, юккъара уммат, шу хила а хила, нахана тӀехь тоьшалла деш, теш, иштта элча а хила, шуна тӀехь теш, тоьшалла деш. АллахӀ Дала ма даздина-кх хӀара уммат, ма сийлахь, ма лерам бина-кх АллахӀ Дала хӀокху уммате. Вай хир ду-кх оцу доккхачу дийнахь, оцу къематан дийнахь, кхечу умматаш тӀехь: «Я АллахӀ, оцу пайхамаро оцу къоман дин дӀакхачийна хьуна, оцу пайхамаро оцу къоман дин дӀакхачийна хьуна», – бохуш, кхечу умматаш тӀехь а оцарна бахкийтина болу пайхамарш, элчанаш а дин дӀакхачийна хьуна бохуш, тоьшалла деш уммат хир ду-кх вай кхана догӀу долчу къематдийнахь. АллахӀа ма боху кхечу аятехь, عز وجل: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله». Шу хили-кх ша дахкийтина долчу умматаш юкъахь уггаре дика уммат. Аша диканиг де алар бахьана долуш, диканиг де олу аша, вониг ма де олу аша, АллахӀах теша, АллахӀе ийман диллина а ду-кх шу, боху АллахӀ Дала.